Cześć, dzisiaj przyjechaliśmy poza Śląsk, jest 2 stycznia i to jest pierwsza wyprawa w tym roku, a za mną niedokończony aquapark. Troszkę, przypuszczam, miał być większy od tego, który Wam kiedyś pokazywaliśmy, natomiast miejsce jest, no, tak naprawdę nie zrobiło na mnie takiego wrażenia, jak oczekiwałam. Ale i tak postaram się pokazać je Wam w jakiś taki kulturalny sposób. Tu mamy taką halę, którą roboczo sobie nazwałam Akropol. No i próbowałam wejść po tym styropianie, ale on strasznie się sypie tak naprawdę. Więc zobaczę, co się później z tym będzie dało zrobić. A warto tam chyba wejść, choćby po to, żeby po prostu wejść. O. Tutaj jest niestety obraz nędzy i rozpaczy, a cały park się ciągnął tam. Więc spróbuję jeszcze się tutaj dostać. No a jak się nie uda, no to idę dalej po prostu. Naprawdę szukałam miejsca, żeby sobie kulturalnie wejść, ale tylko tutaj zdołałam wejść na ten murek. Jestem po prostu za mała, a styropian się strasznie sypie. No ale nic, chyba jak sobie pójdę dalej, zobaczę, co tam było dalej, to chyba też żadna strata, także trudno. Posiedzę sobie, pomajtam nogami i będzie dobrze. Cała ta inwestycja to jest dość spory niewypał. Sexy Suicide oczywiście musi być. No i inwestycja ta nigdy nie doszła do skutku. Park nigdy nie został wybudowany. No i oczywiście, jak to bywa w takich przypadkach, postanowiłam dowiedzieć się dlaczego. No ale było to tak. Z tego, co przeczytałam, to sam pomysł zrealizowania tutaj takiej inwestycji jak aquapark pojawił się w 1999 roku i taką początkową dokumentację wyceniono na 2,5 miliona złotych. Miała to być duża inwestycja, tak jak mówiłam, a sam park miał być najbardziej luksusowym w okolicy. No ale oczywiście w sprawę było zamieszanych dość dużo prominentnych osób i ich rodzin. No i ta inwestycja nigdy, mało tego, że nie doszła do skutku, to jeszcze w 2013 roku nawet pozapadały jakieś wyroki w sprawie działania na szkodę spółki. Cały ten dolny poziom jest całkowicie zalany. Znaczy momentami nie jest jakoś super głęboko, ale no wiadomo, że takie miejsce jest bardzo zdradliwe. Nawet się zastanawiam, czy jest sens chodzić to, co tutaj chodzę. Tutaj raczej nic wielkiego nie zyskam. Straszna ruina. Ale co ciekawe, jedna z tych osób, które zostały początkowo skazane w tym procesie, no to w 2019 roku złożyła apelację i została uniewinniona od postawionych czynów, o Boże, zarzucanych jej czynów. Stresuję się, żeby gdzieś nie wpaść. Tu jakiś chociaż znak, że jakaś infrastruktura tutaj miała temu towarzyszyć, sanitarno-kanalizacyjna. Wow. No nie, tu jest wszystko beznadziejnie zarośnięte. W sumie nie jest tu jakoś super głęboko. Nie jest. Ale też bez sensu tak naprawdę tutaj wchodzić. Liczyłam jeszcze na znalezienie jakiegoś wejścia, ale tu jest tak zarośnięte, że nie pozostało nic innego, jak wrócić na tamtą stronę. No ten luksus się tutaj nie udał za bardzo.